Mae clybiau ieuenctid ar gael ar draws Rhondda Cynon Taf ar gyfer pobl ifanc dros 11 oed. Mae y mwyafrif ohonynt eu rhedeg gan Wasanaeth Ieuenctid Rhondda Cynon Taf IEPS.